Эрзянь кель, кемголмовоце урокось. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Наречиятне. Зярдо? Ней, течи, исяк, ванды, валске, чокшне, веть, чить, улкоть, мелят, свал, умок, кувать, лиясто, чуросто, сеедьстэ, икеле, маныть, талайс, тельня, кизна, тунда, сёксня, сестэ. Невтемга, кодамо венельксэсь Московсо ней? Сон пек паро ней, аволь кельме ды аволь псияк. Мон а содан, сы ли сон течи. Лиясто сынь сакшныть мирдест марто. Те икеле ульнесь питней. Мон максса газетанть сонензэ мейле. Ужо, ярсатано васня. Арась, мон ярсан мейле. Тон молят Московов сы недлясто, истя? Сон икеле эрясь Московсо. Течи минь а кадовтано. Монень эряви гайгстамс одов мейле. Мон сеедьстэ сакшнан тей ялгам марто. Сон свал сёрмали сёрмат, сон зярдояк а сёрмали. Минь терявтнинек сонензэ гайгстамс исяк. Минь свал якатано ялга. Умок тонь ули машинат? Кото иеть кода. Чокшне мон муян шка налксемс тенниссэ. Вастомазонок!